acerca de lo que es la cialorrea, ¿verdad? Y la cialorrea se dice que es una condición médica por la cual hay una producción excesiva de saliva. El babeo pues se debe a la incapacidad de retener la saliva en la boca y también, ¿verdad?, a problemas de deglución. La cialorrea se puede dar por lo que es problemas neurológicos como una parálisis cerebral o por Parkinson. Ahora vamos a mostrar algunos ejercicios en los cuales podemos controlar lo que es la cialorrea. Vamos a indicarle al paciente que abra la boca y saque la lengua, manteniéndola en una posición horizontal. Aquí lo que va a hacer el paciente es inmovilizar la lengua 10 segundos, ¿verdad? Este ejercicio lo podemos realizar 10 veces. Luego abrimos la boca, semiabierta la boca, lo que hacemos es sacar la punta de la lengua y desviarla, ¿verdad?, hacia la comisura labial, de un lado hacia otro. Luego sacar la lengua y llevar la punta de la lengua hacia el labio superior y el labio inferior. El otro ejercicio consiste en llevar la punta de la lengua hacia la cara interna de lo que es el cachete, por decirlo así. Y lo que va a hacer el paciente es empujar con su dedo 10 veces la lengua por fuera. El bruxismo es cuando una persona aprieta lo que son los dientes o sujeta fuertemente lo que son los dientes de arriba y los de abajo. Y también rechina, desliza o frota lo que son los dientes de afuera hacia adentro unos con otros. La causa de esto pues se da por estrés y cuando los dientes están desalineados. Esto puede producir lo que es dolor de cabeza, dolor o inflamación en lo que es la mandíbula, ansiedad, y para ello vamos a realizar algunos ejercicios con los que podemos controlar y relajar la mandíbula para el bruxismo. Vale. Vamos a pedirle al paciente que abra y cierre la boca. Estos ejercicios pues se pueden realizar 5 veces y luego vamos a pedirle al paciente que con su lengua recorra lo que es la cara interna de los dientes de arriba. Luego vamos a pedirle al paciente que deslice la lengua por lo que es el borde de los dientes de arriba. Luego que recorra con su lengua la cara externa de los dientes de arriba. Por dentro, acá. La cara externa es por ¿Y el otro cómo es? El otro es aquí en el borde. Y yo lo hice al revés. Lo vuelvo a explicarle. No. Ahora vamos a recorrer de igual manera, ¿verdad?, la lengua por el borde, por la cara interna de lo que es los dientes de abajo. Luego el borde de lo que son los dientes de abajo y la cara externa de los dientes de abajo. Luego vamos a indicarle al paciente que abra la boca y haga la mandíbula hacia adelante, tipo cajón. Para adelante. Luego que abra la boca y se sostenga la mandíbula con la mano derecha. Luego el paciente lo que va a hacer es alar la mandíbula hacia el lado derecho. Luego la misma manera, nada más que con la mano izquierda.
sostiene la mandíbula y la hace hacia el lado izquierdo. Luego lo hacemos viceversa, ¿verdad? Hacemos la mandíbula hacia la izquierda y hacia la derecha. Y por último le pedimos al paciente que abra y cierre la boca. De esta manera, ¿verdad?, podemos controlar lo que es el bruxismo y relajar la articulación de lo que es la mandíbula.